Ang ulay ni Jesus naman ang sila sa puti na paidaro nindo digdingon yan pagkadatong tulos naman sa iyang binindisyonan. Pinagbarangan na ito kay itong mga disikulo sa gabos na mga tao nagkabarasog na totoo katakatakang milagro. Pagkairak nga ning labat kay ning mahal na Mesiyas, nagkabarasog sindang hayag, naglabi pang bakong amak, panon ang duwang kanastas. Pagkakata na matapos, nagabos, nagkabarasog, sagod pa si disipulos, luminakaw naman tulos, ang satong amang si Jesus. Sumagkatilipo naman apostoles na kadaklan, pinagapot sindang anan ni Jesus kung anong ulay, mga tao sa banwaan. Ang Jesus na kung ano mga nadadangog nindo na ulay-ulayo ning tao na kung sisay daw ako sa masinindang totoo. Ay na ay sinimbag sa sayab ako dahil ka ang iba kundi si Juan Bautista na liba Elias ka Jeremias na propeta kung siring ulay ni Kristo iyang sagot nin tao kunyan sa pagmasid nindo piling mga katod ko si Isay daw kaya ako. Pagkadangog kay ning sabi ni Pedrong nakawiwili ang simbag siring kay nito Isilios bibibi aki kanin Diyos sa dibig. Sa pagkatanos kan mga si Kristo ka ngaya aki kanin Diyos Ama magsasakop sa gabos na sa taong gikan kieda. Ani sinimbag ni Kristo apostol niya iniyo ikangaya ay si Pedro gako nasayod na gayo matagas nga ning totoo para pagbabatayan kaning kapwa gapong iba-ibabaw kung talaga si Juan Santa Iglesia sa Gilaray at Kamana. Ikayo magkakapot man kanya binakalangitan balang sa imong kabutan na palagon na si Simon sa kung ako naman. Ay na ay ang pagkawala kan hanap si Kristo kagarangan sa ibabaw kan bukid sa tabor na gininaranang transfigurasyon. Akan lumis naman na maging ikanon na ang aldaw. Jesus na isipan tuminukad siya duman sa tabor na kabukiran. Duman sa bukid na ito'y pinag-ibang totoo ni nating si Kristo itong tulong disipulo si Pedro Juan Santiago. Sa pagdatong ninda duman sa kaibabawan sa tabor na kabukiran si Jesus nakagurang ng tulos na namiti duman. Para kaaram-aram na kay tong pamilya niya ang hawak ay nagkaiba magayon laing kasama di maluntukanin mata. Ang lawok kasama aldaw na daing siring kalinaw ang kutubog sawak naman panganuron dagang tunay maputi daing kabarang. Asin duman katubang si Moises Elias man nakita ninda na masdan ang labing kaliwanagan kan akin Diyos na mahal. Pagkakita kay niyo kay tong tulong disipulo na ugmasindang totoo kon mingayang maestro maguntok kita digdiyo. Kumbot mo ngaya bagadig di kita gumibo namin tulong harong na sadya ang saro untukan mo na
kay Moises ang ikadua. Ay ang harong na'y katulong sa Elias na santo pagkatarang kay niyo kay tong tulong disipulo may nakita sindang bago. Sarong panganuron bilang labat kaputing pagmasdan tumakbo Jesus naman sarong boses ang nagtarang. Iyo ini ang tinodan, ini ang aki kong tunay na sa kuyang na yayan na iyo kong binugtakanin lubos kong kaugmahan, anang kagaya-gayahan. Pagkadamog kay niyo kay tong tulong disipulo na kubhan sindang totoo na pasubasob na gayo sa pagkahiling kay Kristo. Dahil gayo na haloy man iningaling ang alasan man aso karam-aram na wala na sanang basang ito nga ningang alasan. Si Moises Elias man sindang duwa na waraman ini si Jesus na mahal inapod pinaumayan itong tulong kaibahan. Kan maunyan bot kay tong tulong disipulos pinagsabihan ni Jesus na ingayay pagbantok itong nakita gabos. Ngapit ko na ako gadana na sumakat na sa glorya dangan indo ibantog na ngangalasan na gabos na itong sa indong nakita. Ay pagkatapos kay tungulay sindang tulo nga aglakaw nagpuli sa banwaan balang tawong masumpungan sa iyang hinuhulitan. Sa kanggutang totoo kay tong mga Pariseo kaunisan labing gayo biriko na mga gibo sa hading si Heso Kristo. Asungani sarong aldaw inisip ni mga palpal si Jesus ay rinanian napot kong kaniguan tawo magbuwis ki Cesar. Ang simbag ni Heso Kristo duman sa dakol na tawo ako nabatid na nindo ngunya nindo tinutokso pon ang hulit ko totoo. Madali mong ipakita saro lamang na monida ang mga tawong basang na ang umaring kumuha ning sarong pirak sa bulsa. Ini si Jesus na mahal humakot sa mga palpal kisay ngayang ladawan iyan natataladian ang simbag sa hading Cesar. Kung siring ay kaniguan ulay ni Jesus na mahal itaw ang katanusan na ang kay Cesar ang sa Diyos man. Na iniyo kon makuyog na mautob na ang gabos dahil masalang padagos iyo na ang pagkasunod sa indong mga pagbuot. Ay nailing siring na ulay ni Jesus na kago orang nanday nagirong si Simon kay tong mga basang-basang panong ang tulos naglakaw. Sarong aldaw ining berbo na nagpadumag sa templo tulos pinagsunod ito nin eskribas Pariseos may darang babaeng tao. Jesus inatubang ang babaeng makasalan, adultera ang dahilan na dakop ninda sa dalan ang agong pinaglobuan. Ang pagatubang ti Kristo babae hirap na gayo, ano ang igo maestro ko ng mga Pariseo, dosanin siring na tawo. Magkasimong naaraman kay Moises nakabutan ang salang siring kayan igong gayong pagpukpukan ning dako sa kod magadan
Gibo ni Jesus na maday, nagsimbag ni kataga, nagsagindaing pagkaram, duminundong sa ibaba, siya nagsurat sa daga. Kandi pagsimbag ni Kristo, hinapot naman ni bago, ay taraya maestro, kung anong bagang hatol mo, sala ning siring na tao. Tulos itong sumilimbag pa ni Jesus, kagurang ng kung isa-isa indong hayaan dainin sa labaga, kumo ang dapok-pok na. Ay na ay, manaso pinasiring na ni Jesus na sato, oong ama nagsurat liwat pa siya, digdi na nga nakita, kahit tong mga basang sana. Isay daw na tao naman ang mayong kasala, kaya itong mga palpal naghalina sana lamang, ang babae binayaan. Sa Jesus na makita na ang babae na tada, tulos na nagbuhat siya, mga hain na daw ngaya, si mga tawong nagdara. Itong mga malulubo dahil nakahatol sa imo, simbag ni babae ito dahil naghatol pongko sa mga sala kong gayo. Ulay ni Jesus sa iya ako iyong mahatol na ang sakong ipapalusa, magsulsol kaning mauma, magulaw magpinitensya. Kaning ulay na tinudan ni Jesus na karurangan, babae na kalidumanan sa laing nagsulsulan, tinangisan bangki aldaw. Tara na masarong aga si Jesus, guminayak na, naglakaw nagdago siya, dumansarong ni Maria, babaeng taga-bitan niya. Pagod mamakuring gayo kay nimbabaling iniyo, inandaman na totoonin si kakano ni Kristo, kamamutong na tao. Ay na, ay. Nariribok na, sibot na ang babae na si Maria. Sa pagandang sa lamesa, duduman ang tugang niya. Sabi ni Jesus baga, kanawiwiling totoo kan mga holit ni Kristo, na mga mangmanggayo si Maria, nagdulok ito, ang ulay iyo iniho. Puming maestro ngayad ay nayan ako, sana dumang bibirik-birik na patabangon mo po ama, tugang kong si Magdalena. Ako nagsasaro lamang sa haronin pag-aandam, kakanong kayang kadaklan, maano akong tabangan, Magdalena yaon diyan. Simbag ni Jesus sa iya, Marta, Marta, ulay baga, ikalabi kasibot na ang gibong urog kaugma, dahil mo inihingong ang ibong ipagsibot mo, ikahulasan mong gayo, pagkamuot na totoo, gabos na mga hulit ko, naarog kayong tugan mo. Pagkatapos kay tumulay ni Jesus, maestrong mahal, karam-aram maniman si Magdalena nagtabang, naghimo siyang pagsagan. Kan tumukaw na si Kristo, may kasamang Parisiyo, duduman nagdalaw ito, kasama man na totoo, ang kaibang disipulo. Ay nay, sa Maldangan naman si Jesus na kain. ibang disipulong namumutan, pinugol pinagkayaan, sarong Parisiyong tunay.
Sa sarong-arong na sadya sa parisiyong tagama, sangkop dumaning gabos na balakid na naginita, parisiyos man iskriba. Si Jesus tumukaw sa latok na kanan, tulos niyang binindisyonan, humungit siya nagkakan, pansira patin tinapay. Pagkakita na mamasdan parisiyos, nakadakla na si Jesus na nanay. Dinananaw dakula ang kaanggutan, nagngurog-ngurog na anan. Dahil gibong kay mga na anan ni Jesus, nakagurangan asungan ni pagkakakan. Sinabi niya tinudan, ang ulay ni Jesucristo kamong mga pariseo, mga palpal na totoo, iyan sa langit lamang no, tingnan ang kapananinyo. Ang sa indong gubing lamang iyon indong maanang, kundi itong nalilipdan na dinindo na inglan, ang ating pinabayaan. Abo nindo maramugan mga pinggan, nakakanang kundi ang labing karatan, ugsong na daling kabarang, mga kalag nindong iyan. Ay na, ay, ang puso nindo ang dagaan, umbaw na kalangkamo, Kapag anong kapunuan, pambalakid mo kasalang sa indo ng pagsusulat, magulaw na ikumpisan. Ano, kami naman. Dito. Ano, kami naman. Okay. Ito na sa pangalawang Kasama mo. pa lang. 65 pa lang. Kasama natin ni Malay at ibinin na. Uy, hindi pa man. Ano? Kasama niya. Bubod sa niya ni Pinay. Mama 60. Bubod sa niya binigay 100 ka. Kamu mga tampalasa, marinig na inyon lamang, ang isip panungkaratan sa inyo na paghinaan, marawat na kaugalian, sabi na si Kristo, mga tunay na inyo, nagaling na malulubo, binayan siyang gayo, Kaniskribas Parisiyos, Jesus nagdagos dumaan sa sarong aldiyang sadang. Pinabara ang pangalan, magulit siya naman. Sagod mga nakaiban, duman nga ni si Betania. Sa aliyah ni Nodia. Sa arungan niya si Marta at Maria Magdalena. Magtugang mansimbang siwang, ang tugang niyang ikatlo, ang pangarang si Lazaro. Nangaging si Jesu Cristo, minamahal na totoo, tunay na totoo dito. Ay na, ay, sugani sa rumalaw, si Lazaro ay dinukuhan, hilang na ikawadagang tulos pinabalitaan. Si Jesus nakakurong ang simbag ni Jesu Cristo ay pinagtugon na tao. Kay magkamang sa iyon mo yan ilang ni Lazaro, ay dahi makakaano dahi muna na paduman sa kod nagpakapirang alaw. Taranin si Kagang guminayat ng paglakaw, na magulit sa kagapsan nagtuwang alaw pa siya. Si Jesus sa Betabara, kahit tong sarong aga ulay sa mga kaiba, kita ngaya ba diya ang simbag ng kaibahan, tagaw ngaya kagurangan. Magkano kita duman sa mga udiyong palpal, pagapon kita diyan si Jesus naglakaw tulog sa ibaan disipulus. Napagdiyan ang kayo pagkakon dahil maguntok sa pag-uulit sa gawos.
ay na, ang pagbuhay liwat kinasalo ni Jesucristo kagurang ng ka. Manasok ilang aldaw na sinda duman sa nila. Sinagaya naman sinda Yesus pag-ibak. Ang gaya pinagita niya ulay ni Jesus na puon sa tungayang ginanag. Igiawon. Sinasalo sa pagpampunta siya sa pagpapawon. Ang pagkaturong mayroong tulos na nagsimot na ang disipulong kaibahan. Maestro kang turong lamang lamang sa namawayan. Sakit sa namamatayan ang ulay ni Jesucristo kaya sila salo. Kami sa tulang magpunta magdudugang totoo. Ang paniniwala nindo kailanganin. Ginoong Jesus ang mamumutan. Sa kodi na karisman iguan ang apat na aldaw. Na ilinubong ang bangkay. Ay na, ay balakid ay mabilang ang mga taong naganaw. Sa Tagayro sa liman pinagrangan at tunay. Ang pangmundong magtugang asunami dumatong nga ang pagkawanan talaga. Tulos man napagitan niya si Jesus sa burang ka. At ka mga kaiba pagkaising na kalastas ni Maria ning mapalad. Marta nga ning mapalad. Pinapasing na sa Mesiyas nagtatangis nagiyak. Sa kamunduan ang labat ang ulay niya iniyo maestrong kagurangan ko. Nakunulak pa di Dio buhay ko tanang totoo. Katuon mong sila sa rokang di sa pangharamahan sa imong kabagsikan. Ang Jesus naman iyan sa imong inulay, iyo ko ang kahumahan. Ay na, ay masalang totoo, mabubuhay ang turong. Ang simbang ni mata iyo kung matapos na ang mundo, nakabukuman na ang tao ang Jesus na inulayo, ngaya mabubuhay. Sa ko paniwala man yung kaminsan totoong gadal, mabubuhay dahil di pati niya mga ulay ko sukat maniwala ka mo. Sa simbag ni Martayo ay kawangan ni si Kristo. Akin ang Diyos na totoo aso ini masabi na tulos naglakaw si Marta. Nagdagos kina Karina ang maestro kaya uya. Yogang tuwing na hinapot ka siring na ulay madamot ni Magdalinang mabuot. Nabuhat man siya tulos na suminabat kay Jesus. Binabak mo na padagos tulos nagluluhod nagtaram sa Jesus na tubang. Maestrong ikaburangan kung uya ka rin pinamang. Ang tubang medina gagang pagkadamo ni Kristo panambita ni kawo. Nagtangis ang totoo sa hirap na kulang tayo. Katuon niyang sila sa rokulos ipinagkapod na Jesus kagurang nanta. Iniya sinabi niya indapit mo hangaya. Ang sa iyang bangkay baga. Ay na, sinimbag sa iya ni Magdalena. Sumunod ka sa mga kaduman mo makikita. Ang tugang mga dadaga na asing tulos ng maglakaw na paduman sa linangan. Na ang ulay ni Jesus manumari sa indong buksan. Ang dako na ibinabaw ang itinami marka o kagurang ng niya. Nganyan apat na aldaw na totoong di masala pa. Na ang bangkay ay lapa na ang ulay ni sa Kristo na ng sinabi ko. Ako paniwalaan mo makikita nindong kayo. Mabubuhay ang tubang mo. Taranisi mabuksan katakot itong linungan. Bila sa na bangkay mabatalain kabarang. Totoong apat na alaw pagkatalastas na anan Jesus na kagurangan. Tumingat sa kalangitan siya nga ninapatabang. Iniiyo ang inulayo ama ko ngayang Diyos na dinalangkaw. Salamat na daing bilang ako si mong tabangan. Paningagat ko munyan kaya hinagat ko Diyos na hading ama ko. Ngani mamigid na gayo kay nimuyang mga tao.
na kayo yung akit mo. Ay na, ay, sumakalibinas, sa panibinas, Jesus panong ginawa. Tulos na nagtaram siya, Lazaro ngayabang na. Digdig niyang lumungan sa baga natulog lamang si Lazaro pinukawan. Jesus ka na panigan, tulos itong nag-ius man. Lumang sa sadyang linuman, mga sumanit mabuhay si Lazaro nga mumutan. Olay ni Jesus na mahal sa indong ngayang ubaran. Gapos na kamot bitisman. Aso kainot-inot ang ugaling kahudiwan. Inagagapos ang galang sa rungko. Tukog magabilang. Onilolubog ang bangkay. Di kinani sila sa rohing naluk na tuto. Sa harapan ni Kristo, pasalamat na biglayo. Sa mga ginibong ito, Lazaro pagkawalay, sinabing naguli, dumang. Sila sa banwaan, 70 bilang. Idakadanga na gagad itong ginibong milagro, kan maubayo na berbo. Ang pagbuhay ni Lazaro na pahayag na totoo. Sa dakol na mga tao, malaki doon ang totoo. Taong nagtutuloy kay Kristo, na aking Diyos iniyo yung ikinanggap ito. Ni Escribas Parisiyo. Ay na, ay di na nagtutol mayo, huwag ketong malolo. Kaya naging tayo, inisip nindang totoo. Ay pagadan si Kristo sa konsilyo ni Caiphas, tumansinda nagpahayag. Ay Parisiyos, Escribas, na mamamanin lamuntas. Ipagadan ang Mesiyas, ang mga ulay inihukad kong mga Parisiyo. Kanakaisin ni Kristo na paduman mo na ito. Sa karami na diserto ang napakitang kalawaan may gisa duwang bulan. Sa Hebreo ng tukang sagkod apostolisman, paglilikay baga bilang ang pagtatago niya, bakong takot ang dahil baga. Kung ibilang linalinga hulinganing harayo pa, ang halaw niyang talaga, kanaranin ang totoo, paskuanin mga odiyo. Dahil nahalat ni Kristo, pagutok kay misteryo. Pagtubos niya sa tao, duman naman pinag-iba ang mga apostolis niya. Sa banwa na sa rupa, sa sakop man sa Maria, duman ang langadang nilat, naradai pinalaog at ang banwahan si Jesus. Di mga Samaritanos na simbang mga kaambot, sa mga ulit ni Diyos. Ay na, pagkaling kay ni Juan asim Santiago, naangot sindang totoo, tulos magsabi kay Kristo. Ang ulay ninda iniho maestrong kakulangan, kung bagasing kabutan. Na sila kapahiligan kalayo sa kalangitan, unawon ining mga ang tanganing magpapaisi ang simbag ni Jesus hari. Kan sa inong pagkapi ang simbag ni Jesus hari. Ang sinabi iyo ini ang mga apostoles ko, namumutan kong totoo. Bakong pagadan sa tawa ang sakong tuloy bibiyo. Napangilig ko sa mundo kundi uro pa sa kauwawaning buhay ng mga gagang. Iyon ninyo ang karugan ng tao mahirapan. Sa kuya alang-alang ay pa si Iso Kristo. Naglakaw yung tinuyo. Ang banwaan sa iriko, ang buwang buta na tao. Inaumayan totoo na dumangkay kong banwaan. Iguanin sa mayaman. Sa kiwa ang pangalan nagmamawot mahilig man. Ang masakop sa pagkansan ang si Jesus makita hinulikan nga niya. Sa kilong sinabi na nagsulsul siyang maugma. Sa sala nagkalikod pa. Ay na, ay sa palamanining berbo na pagitan niya to. Inong bida naman ito rin sa rong banal na tao. Marang si Simeon Parisiyo sa dapulang kaugmahan. Sino na taong banal.
Jesus nakakulang na iyong nagpaumay, likha niyang kahilangan, kinayahan ito niya, Jesus nakakulang na takot sa mga kaiba, sila sa duduman pa, si Marta, si Magdalena, si Magdalena. Asin damapunan, asin terus nagpanukaw sa Jesus na mahal, napangakong sinda duman karam-aram kinuan ni Maria Magdalena. Ang lalangay ng dalasin sundo may halaga, pinasa tulos man sana ibinubo niya tulos sa payubitis ni Jesus. Kaya ito pagkatapos ang dapa naman kinugos, kinusdos, pinahiram din si Buk, pilugarang malakpan ka na matay ka barang. Pinirawin sa mamasdan sa hudas na tampalasan, nagsulat at sukat ang daghang digdi ng anit na muli ang buhat ni hudas na sa kanugod sa salapi ang puwan na liugali, pinaglumuhan ang madali. Ay na, ay. Ang sinabi, ang sayang sinabi, kani pinagbakal, inilabingay na masabi kung hinili mo sa pobre, na dahil sinayang digdi ang sa iyang kaisipan, kung ito dahil sinayang. Sa iya'y tinaulang ang nanganipoon ng bilang, nasukat pagtutubuan sa Jesus na isihan, kay oras na makaisipan. Kaya tulos na nagtarang ngaya sa kong mamumutan, lalabing yung kalapas ng kamugai magkulang, namin pobreng sukat limusan. O niya ng akong mahalay na magpirangal daw, ita magkakasuruhay. Hirap ni Magdalena, pag-asarong ispirida, sa pagramdam niya kaya mga pagkiriba, dahil na maglibak sa iya karakay itong pagkaaga na magkahali sa niya. Si Jesus gagawin ng tatay kaniyang gabos na, ang mga apostol niya sa niya ang sabi po ang makapangyayari. Sa niya na bitagi katay ning uliliti, na anak inahibili ka masasabi, bus na ang anday itong lalakawan. Jerusalem na banwang ni Jesus na mahal, nagbuot sa kaibahan. Ay na, ay doon yung disipulo ang pinabutan totoo. Sila nasin Santiago, matubang na niniho, nakinis si Video na kamungayo padumaan sa puro kaining banwaan. Kamay duman ay dadat nga na umintang na dadagdan, na ubon kaiban, hubaran na daw bigyo, tuwan ang pagbuto. Kung may mapusisang tao ang simbag ng maestro, iyong pagsubo sa indot tulos man naglakaw sinda ang pinabutan na duwa. Duman na ninda nakita, nagagagda na uminta, katahid ang umintilya, sumani hubaran ang kalugaring nagkaram. Ang kisang Tiago minulay kami ngaya sugo lamang, ni maestro ka burangan kansiring na pagkataram karam sa lugaring namumungan. Binagirong kadikit man tumirot siyang tunay, sa Diyos na kaburang na kaya ipinakuan ni Jesus itong muminta. Nagamusiya na layob na sa Jerusalem na sa ladya, iyong kabayuan niya ang saling na malinaw na sukat Panginoon. Kana mga akin ni Adam sa sukat Panginoon, ang gibong kapalambawan. Ay na, ay halimbawa sa kahoy magayagayang pag-imot, yung sa ngalimang dahon kahulugan gabos yaon,
ulit sa Kristyanong dakol. Maraming salamat kasi hindi naman sa amin ang pariyan sa hindi naman sa para lang sa Abang ginawa Maria na pupunta ng Gasya ang Panginoon sa sinasagot ng para sa parang yung halaga sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. So, saan po tayo? Kasi sa Ama ko. Kaya pinagsanak ko sa ang nasa kinarawitan ng mga may talong araw na pangalawa sa langit alok sa kanyang sa mga nung nagmumula pa rin patupang sa mga sa tao. Masampalataya ng mga kasunod sa Espiritu Santo sa mga masimbang katulito sa kasama ng mga anak. Sa kapatawaran ng mga kasalanan sa buhay niya magulit ng mga matay na karawat sa buhay niya ng hanggang. Utawong para kasala alam ka ano nauna kung makaramang isipon mong kalinaga gawos nag-ibo mong daya ay nay ang Diyos na totoo na nagpapaningitawo napapagmoda sa mundo papadarang isip mo tumultulik ang dayo ay nay ang gabos niyang doktrina milagrong pagkahirap pa sa akin naman pinakita pagkamot sa tuhiya tangani mapag-isip ka ay nay taratawong mapagsuhay daing bot kadikit man anda nay mga mumutan asa lagibong karatan imong minaray ay nay sumpa lang dahil kaninirag mayo sa simong magkasitawo gabos na dinadaya mo magbibintang pagwanganyo maglilibak kang totoo, sumpalang at kaibahan, hindi lamang sampalasan. Ang mabil mong inalabaling takot kalikit man, sa Diyos nakaburang nananansa ng kalapasan at sa imong naisipan. Mga marawat na lalang kunday mo pagtangisan, ano ang sibong maabdan? Ay anigo mo nagibong Kristiyanong matuturong lang sa tulangan yan sa baton sa Jerusalem madatong Jesus nasa tungkunin nga nagpakaduka at Diyos na dakula ay sa langit sa dagat kapapano ninurasa ninuri lamang sa tuya sa gimbagang dukha siya masalat paglingon mata nanabayo sa aming tabaho garing Maria ang kayamanan gabos na kaya iniinuman ay sa itong pag-aarugan. Pakumbabaan maray, sinikwalang kabawabawan, hindi lapan ng karakan na bago kita gumaya, kita iyong pag-anak.
Kita magmagasumas pag-isipon masiyasat, uyanin mga propitas. Ay na, ay ang kuyaw mga propitas sa kagurangan ng Kristo. Tayag maisip na propitas, iyon nagsabi ng sulat kagadanan naging hirap. Ang pagiging ismigay at panabangot na ikaluwa dahil David propita. Misiyas na panangog madaing liban mahilig na asiya na pagmula. Ay na, sinabi nga ni Tinodan in bilog na kabasikan. Tapos ng katalusan sa kisay mga suway, pansay ang kasubuan ang mga tuyo pangayag na madasong na Mesiyas. Dahil po ni madadala sa doktor na dahiwag, iarog sa sarong langkas kayangan iginuhit bilog na palmos ni David. Ang buhay na makakamit, turasan na naging sakit, ay hindi mong malinig ang propetang sinikiyat at yung nagsabi na surat. Nadalhin mamumundag ang totoong Mesiyas, ikangaki na nangayag may sarong propeta naman sa Isayas anak Sara. Na may sarong berema at siya ay nangihidang, mangangaki ng saruman kung mamundag ang Mesiyas urog sa mahal. Emmanuel ang ipangalarong kabala sa kabikulan, Diyos na masakluya man. Ay na, si Virgo, constituent et pare, pilyong iting kabitor, nungin ihip, Emmanuel. Ang testamento, ano sasabi, Emeo, ang sakit na labing tayo, ang apto na totoo, kaya masakop sa tao. Olay pang ipinahayag kung magdapunan, Mesiyas, sa pagkakapot sa labat magbubuklos, madudulag, apostolis na bihag. Na ipagtutuloy-tuloy ni araw sa kaulo, hampakunin marigon ka mga hodiyang dapol, napabugong-bugong sa sarong magmumurang naupaglupaban pa. Napagtatampalan siya, matitios na talaga, ordero iyong kasama. Ay na, ay, di ko ibig institusyonin, Kristo pati agnot kurang pagmiti, si ognisisip iknon si Perit Isyuog. Matod-atodang saro-sarong hukumang, titilatong namin lamang ang matawang siya, padusang ikakagagamit, pagkakit payo niya, matutok sa disiplina. Si Bang Rebo mahigit pa, mayampak sa iya, linuli yung masiwawa, pating pagkahuruhan, intulok ang payong man. Sa gindawa di alima na sitro na pagkakaptan, sarong lambunin kawayan sa siling sa mga sakit ang itatao na tubig. Suka kapyo na mapait, ipainom na pirit, minumi yung mababangis. Ay na, ay ang siya dadalo na sa krusay, paduduga, padudugadan paninda, mahal na erong niya, ining pastor na mahugma kung inutulang na totoo ang makay nila. Tatakot din maluluko na sa iyong suklero, babantayan ng soldado. Ngunang mabubuhay kung maayaw tulong ay daw. Ang kalawa sa linugnan, mapasubasog na anan, soldados na magbabantay, ining kuyaw ng gabos na madudulong na propita. Sakit ako lang pa daw sa titiyosong namin niya, yung ikaduwang persona. Ay na, ay, Pasyo Domino Tris, Jesu Christi, Segundo, Domingo de Ramos. Mga pantas propeta, madudunong natapos na, nagtarangan ni Sindario, ito nagsangkay na, si Jesus datong inpasungan ni Aranda, sa Jerusalem na tata. O minawas nga ni siya, nagdamayo naman daa, duman kay tong humintinyag
Ininganing humintilya na upon minsiho minta. Upon ay matagal pa ilot na kinamaliwanag. Jesus ikong inadibingan makalastas ang tulong ni Sakarias. Sinabi pinasurat mga bayo ang Mesiya, kasarong hayop na ama. Ay na, ay sa Mateo sa iyang Ebanghelyo. Kaya na magpasko, pistanin mga Hudiyo. Nagbaklay si Heso Kristo kan si Jesus nagsangkay nasa hayop na huni. Ang nabot ng mga kakapay kong disipulos niya, Doris itong inuman ang paglalakaw ni Kristo, nalibot ng disipulo. Pero sa limat inulo, kamawati ang totoo, na maduloy sa tao, pagkaitin ng pagkakasang mga tao sa banwaan. Tama na raw simbahan si Jesus nagkabuhanan, pinagsabat din ng aman. Ay na, ay ribok na rin kamarang ang magurang aking sagang. Babang mo rin pagyandan sa datuang kaumahan. Ibig Jesus na mahal na ipanagtuan, mulang ko'y asin o niba. Mga kapamanan iba, ikamak nila, iyong nakawan niya, saro-saro nag-aawit, ninyo sana pilyo nabit. May Benedictus kibinis, pasalamat di maisip, mahal na akin nilabit ang sinumpay. Pangsabi ang iyong binibinilong. Kaya mong bulong kami sa ngaran ng mga manahit, Jesus na manahin. Ay na, ay ang bangkala nag-aawit, ninyo sana pilyo nabit. Pag-umagan ay maisip, pag-umanindang balakid, ito sa aking malinis, ang dakulang kaumaan, kay tungkahong kadaklan. Iyon naman ang pinunang dakulang kaanggutan, at palasiyong pagkaksan, may palasiyong nagdulog, pinagsabihan si Jesus. Nangayan na istrumulog sa imo ng ipauntok, ang kapagkantaman, ang sinimbag ni Kristo, kung bagong sultul na dayo. Pag-umas ako iniwan, mga nagkakulibiho, mga umaw na totoo, pagkatang kayo, puntang si Jesu Kristo. Nagtapos siya sa templo, lilibutan na totoo, kanapos na disipulo, suminahog sa simbahan, nagulit sa tao, anak, malakit ng alasan, ang hirap daing kamarang, ni Jesus katlong kagamsang pilay lupong mga magkanaday napakakita. Kapag sa mga pula pinalay gabos niya, ni Jesus kagulang ng kabalaking na dinabidang may ilang na pinalay. Napangit ang simbahan dalang nagkakamahan, gabos itong imunitan. Ay na! Ay, agad itong mausa, bilog at sa Magkakapagpagpagdagan sa dagulang kabutan, Jesus amatang mahalit sa aming malulubo, magadayang parisiyo. Pinatanidan ang tao ng magtubod Kristo, isilutan ng dagay, maghapit ang sakutama sa pagulit sa dagulang. Dumay pamipinin niya ang nagbusin namit pa, tama niyang doktrina, pagmasunok ng aldaw, nagluwa sa kadaklan. Ako rin anan si Jesus na niluluman, sa laupay kong simbahan, alok na magpakakan ni Jesus. Magkakabon ulit sa labos lutong pa, pinagsiyo, dahil sa tumat pa ulit sa simbahan, si Jesus nakagurarang. Tapos sa disipulos na nagagos na sindaluman, sabitan niya na banmaan. Ay na, ay halimbawa sa kahoy magayagayang Panginoon, tulong sa naningan dahon, kahulugan gabusyaon, ulit sa Kristyanong yakon. Katapin mo. Pinatapin mo.
Tawag ginawa nila po po kaya sa kabayo. Pagkakulit niyo kumain naman. Pinanganak ko ng Maria Sa pagkasakit nitong sa Pilato, pinako sa krus na tayo iinigin. Nalaang sa kinarulungan ng mga yuma ng may tatlong araw na buhay iyan, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula pa rin rito at mag-uukang sa mga bubuhat na namatay ng tao. Sumasang pa naman yun. At sa buhay na walang hanggan, amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kristiano isipango niya, inisokat mong talian. Dahil kang linilisan sa unang paglalangkaw, kaya hinamak na banwaan, ang maraging pagkumang, sa kinabambasang sana. Sala ang libong gabos na ang asin anong ra, nawawalang asulaga, naay, naku naiibuhan ka, sa imo natibad na. Totong minamahal ka, ngapit matapos na, ay ka nang halaga. Naay, ang tao sa malaman, balakit ang bitayan. Kung masakit ang buhay, minsan masabat sa dahan, ang sinuhuluman, naay, siringaning ining mundo, magdadaya sa nagdayo. Ang lapas na totoo, ang pagkara sa tao, sa kalanging kapwa mo, naay, Pinuntahan ni Jesus, kahit Domingo de Ramos, malapit ang lolo, talagang ginalo, na magpapakal magbalos, naay, kaya mo niyang katot ko, igong kayong isipon mo. Ang kalugan ko linis sa niyas na templo, kaya inihalaw na iyo, maay, nakayakin ang iba, ang langko'y asin o liba, malaw na sa akba, sa layan ni doktrina, ni Jesus kaburang nanta, naay, sa ulibang kahulugan, tanda ko lang pagkaugay, kay Diyos na mahal sa tawag na kasalan, mga inakiniyatan, naay, ang salaw maninyo, ano pa? Ang salaw maninyo, ang kahulugan ko, too, sa kabagsikan ni Kristo, pagbabalsa. Ulit pa yan? Iba po sis.
Nalikod ako sa imo. Ang sa laurel manini. Ang salamat man iniho. Ang sa laurel manini. Ulit mo ba? Ulit bagaya. Sa laurel maniniho ang kahulog ang totoo. Sa kawagsika ni Kristo, magbabasa kitang gayo, kanugmasa, paraiso. Kaya pinipintuan, iyang tatas sa simbahan. Kung maglalaos mabilang, iyang prosesyon naman, hindi iyong kahulugan. Sa pagsunod sa Ama ay dahil pagdudusa. Kamalapasyon niya totoong nagpipinto pa ang tatasa sa gloria. Yang pagtutumbol naman kayang pintunin simbahan. Ang cross na kinakaptan, tulos naman binubuksan, iyo ini ang kahulugan. Na kung ini makutob na, nasa krus mapadupa. Pagkadadaman sa dusa, iyo naman pagkabuka, kaiyan pintuan sa gloria. Alaw na iniyo, pinagkakanta sa templo. Ang pasyon ni Jesu Cristo, kahulugang totoo, kaiyanda, walang misteryo. Ukod na aning abad, ang tuyaw ni Jeremias. Asin mga propetas na kuyog asin nagsangka, anak kayo sa sibalas. Ang sarupa kahulugan na urog na pagumaw. Jesus na kagurang na naman nadadamugman nin para si yung kalaklan. Puso ninda mapait, gabos sindang naungis. Di namin pinagisip ang pagdakop na masakit ni Jesus sa ting maninig. Yakawang binunyagan kung isa'y kawarin man. Ang siyang mga kasalan, isipon mo ni maray sa buhay. Yung salagay, animato na umarunot, matagas na si mong buot. Urok-urokon mong sayot, ang mga sakit ni Jesus. Sasay mo ay bagsako, mahirap ka mang totoo, kasi mong kapwa-tao. Asin mo niya isipon mo, ining ginibol ni Kristo sa aldaw na Lunes Santo. Next. Okay. Lunes Santo na. Bangus sa pangit. Ha? Bangus sa pangit. Ano bangus? Bangus.